Chithāda, anili meithuida hojikhui hi Miss Pengkuren Khankhan, nani akshara miranu. Wui hi ojāwui panim naona khararane. Nani akshara ri amin ja. Okay, Tangkhul tuina sāhaosa yang. Ningshilāk haira, hili rāzangmi kahai vang. Ithumwui talk show hili, thāda hili rāzangi nana khi feel sāda leikhala, thāda maringphā weather hi. Thāda cool sālāk eina hi, AC chihoda khaleine. Thāda nawui thāda, na khala thāda kateokha introduce sāmihaokila. Kokpi Witchcraft pashina ili hithāda invite sākhami vang ningshilāk haira. Okay. Kala Kokpi Witchcraft party wui, ashiwui Karan Johar amei them, nalila ningkashi rākhamida lei, arui hili kazing kharo hiwui under the umbrella ithumna kapam hili ringphālāke iramnaobing. Hithāda kaziplaga mi tarākha talk show hili rākazangwui vang. Okay, mai. Nawui vang eina ithum tongna hithāda yangngarumda khaleine. Na hi thāda aja yurwui vang sheba sāda lei, kala nana zatda khalei hi ngalangzarlākda lei. Kha ithumna pao hi kachungkha mashā, mapamngarumthuda mashāthura. Wanpam hāngda lei ka, mahāngthura khala jila theingaida lei. Chikathā chiva maphaningranga. Aruila maphaningrang chi. Ai, king sansanne, thāda nawui ot ngalangzar chungkha leihaoda yang. Kha nawui kaphaningli thāda, na hi iramli shimpanngai jiakha thāda, ai, iva aruiva chikathā maleimane thāda, nawui ning khi leida lei, ramli mayarnao, ramwui mayarnaobingli na khi phaning lei do? Chikathāva khikha maphaningne, Varena hipa hine da ngaranmi kahaipa chili thāda. Mayā papamra khava. Mei ram katongkhalila mayāye. Okay, thāda katongali welcome sāda leisāne nawui wuklung chi. Katongali khamong shomida lei, ya. Kha first iram kajipa hi zangsangngai o. Varena khamayāpa chili vārat lei, ya. Mai chi dai se. Varena, thāda iramli mayāmi sāsi phānāra ve. Chieina, phaire, khamong shomida lei, mayarnaobing. Maleirang chibingna hotnakapai hotnalaga, iram sāngasaklākse Khankhanni. Thāda iramli pamsangngai shonna yang, phutheilaga, ayar leili pao chi jiva. Hithāda zangmaila matheiluimara. Da, ara nali hili ina question akha sāngaida lei. Aja nana thāda, yurwui vang otram ngathāda khalei hi. Nawui ithumna kaphaningliva, na lairik themlāk eina da, yaruila zatlāk kahai akha sālaga thāda, khikha khila da exam tāthālaga, or thāda, social worker tālila thāda, zatlaga sālapai dala phaning chiyang, kha thāda Varewui khangarān chi, laga yurwui vang sheba sālala hakmahālāk kahai khangasā papam, kha hiwuili thāda shanaona khavā hi chunglāk eina maleithuda, nawui thāda, shanao akha sāda yurli zatda khalei sheba sāda khalei, nawui ringkaphā, nawui ringkashi khi lei do? Yurli sheba shanao akha sāda yang? Shanao akha sāda ithumwui obstacles tarākha rāpapamma, disadvantage maleimana iwui vang vāhānglu jiakha, khiwuivang khala jiakha, yurwui vang sheba kasā atam chitharan, amei themna khangahān thāda ringkaphā ringkashi ina thāda points mention direct eina sāuke. Firstly, ringkashi kaji hiva ithumna kali kali vāsālapai samphang papamra. As a student in any profession, ithumna kali kali vā ringkashi hi, kaji hiva ithumwui vang katongkha, in any ways rāpai kha ina hāngkhangai pava, iwui vangva hi ringshinaowa kajila maleilākmana. Why? Because I'm contented with what God gave me. Ina yurwui vang sheba sālaga kahaolāk kahai akha leishonda. Ithumna hili church kālaga shanao akha sālaga kashan khangavai, kachon khangavai kaji hi yurli vākahai atam chitharan ina chiwui kakahao chi leiya, khiwuivang khala jiakha ina chili step in sākahaiwui thiliva ina sangkhangai dress chi khararnaobingli ngasozat heel sanglaga kathāda shanao thāda zatura, or chili uniform sangda leilaga ina katharan kashan ngavaira, katharan kachon chi ngavai parkara, khiwuivang khala jiakha iwui vangva uniform leihaowa. Chieina ringkashi kajila maningmana, kha ina kahaolāk chi, sāngailāk kaji hiva shanao akha sāda kashan ung ngavai khuikhangai, changkhom ung ngavai khuikhangai kaji hi, yurwui vang sheba vāsāhailaga ina chiwui kakahao chi thāda sāngaishon kaji, iwui vangva chiva ringkashi hāngra, khiwuivang khala jiakha iva changkhom hi i ningchānglāka, kashan hi i ngavaingailāka. Kala Chi iwui vangva ringkashi pa chiva, chi pa chieina hayao. Thāda aja hi khongiva nawui vangva sari ungvaikhui mang hila ringphānā leire. Vai chi, chimangla lei iwui vangva ringphānai, hada shanao akha sālaga changkhom ngavai kakhui kaji hiva iwui, ithumwui sari sāhaokada leishilāk ningchānglāke. Laga ina, china iwui ringkashi hānghaoke, ringkaphā kaji hiva. Yurna ili iwui kateonao tamkakhui, yang, kateonao tamkhuikahai iwui mirinli ina kateonao kathei kaji hi, yurna needs ne, nali kannāye, ili kankhana chi iwui vangva china ringphāmeithui kaji akha ngasai, khiwuivang khala jiakhava, iwuili tarākha certificate maleisālapai, tarākha matamkhuisālapai. But ina kateonao kathei chili khararnaobingna shitsangda ili shichin khami kaji chi, iwui vangva, china best point, best bonus chi, chinei da hāngngai. Okay. Ithumna kashālila, thāda maikana jang khangan na, thāda yurwui vang otram mathālaga, iwui mikhen akhana eina shālāk chine. Shanao akha, iram mujila mahāngne, kha shanao akha chithāda lei. Ach mipa chi, shipai wui, ana thānda lei chi, nganā kaphā, ringkaphā da, thāda nathumwuili vāzanghailaga khung atamli thāda ungkhang jang, naoda ngathing jang, nang sāsā chi. Ina iramnei da maikala eina ngahānkai yang. Laga chili, athang kahāng chili da ngarumda hila. Khiwuivang eina nana thākha shipai kasā hi, hiwui line li zatvāthuikahai to, nawui commitment haklāk eina leilei nala, kachungkha challenge, kachungkha sālāk leire. Chieina nawui challenges bing chila da khangmilo. Laga hili thāda misangkahai commitment jang. Okay. Ishi shimkhurva, nathumna katheinei ishāvā kaji hiva, yurwui vang ithumna zakshida matuihaiakhava naongarābingli kakharar, khararshon kaji avāva akhane, laga ishāvā kaji hiva yurli leishinaokada, yurwui khararchan kahāngmang maningla, seihā kasālila yurwuiva mention sāshonne, ishāwo, late Kahangpam Napoleon ala, yurwui vang thangkachida ishāyi eina ishāwo hi 12 AM, 12 PM hili yurwui vang seihā kasā kaji hiva ani khani miss out masāmane. Awo thihaisālala aruina tangda ishāyiva 12 PM, 12 AM kaji hi ava aruila regular sālāk eina every day without missing even a single day a hi yurwui vang seihā kasā shimkhur sāye. Chieina ithum nganuilakha eina rarkakā hiva yur, yur, yur kaji hi rarkāhaokada, lastly ili yurna kannāye kaji akhon akha kashā atam chitharan, ila, ina seihā sāmishon papam, shimkhurna seihā sāmishon papam, yur hi makhaohaire, makhaohaire da shā papamme. Then why not me? Yang? Ina chi, ning chi iwuili rāzange. Ila, I think I can be a change. Ina khi contribute sākhavai lei, if I have the opportunity, ila mishapmarao yang da ina kaphaning chieina, da ilila seihā sāmihaolo, ila yurwui vang otram ngathamihaoki kaji atam chitharan ramna hankhung atamli ramnala seihā mathālāk eina sāmi papamme. Chieina ina khavāva main commitment va seihā kasā hi yurwui vang seihā sāshonrala, even me, I can, ila chili zanglaga minala ili seihā sāmingasakranu kajiwui iwui ningli main rāzang chine. Secondly, ina yurwui vang khavā hiva iva yurwui lairik tarākha pā papamme, yurwui lairik kapā atam chitharan prominent figures like Avākharar Long, Sir Ningkhan Long, or mawon sāthuikahai mi tarākha, example like Jacob Ramsan iram eina hānglo jiakhava, kānthuikahai Ningkhalem laga Nashāvā Kato. Athumwui khararchan hi ithum shā papamhaire, khava kānthuikahai pa maningla arui ringda khaleibingwui, athumwui khararchan chi shālaga ipānava, I really want to meet them. Athumli personally theingainai. Why? Because athumwui khararchan chi iwui vangva inspiration nganuilakha eina sākahai lei. Chieina ina chili khavāpava, I think one day athumwui khararchan chi ina collect sākhuingai iwui vangva. Collect sākhuilaga, thāda khanganāpa eina kakapi maningla, khava one day I want to write their stories. Athumli samphang kakhui kajiwui ringkaphā chiwui vang eina ina main sāda, I want to go and meet them personally. I want to work with them. Laga chithāda sālaga yurwui vang commitment ina khalei hiva, ina matheisālala, miwui thāda matamkhuisālala, the little things that I know, yurna kannāda leilaga ina tangda, iwui kashap eina tangda ina yurli chi chigatmi khangaiwui vang eina ina chili khavāne. Chiya commitment tālāk leilāke. Thāda ning sāsā kaina kaikhava lairik matamkhuithuda or nisha shaida, ai thāda discipline leimeivai dala jovāhaidala leipamyang. Kha tamkhuila tamkhui nana chung study sālaga vāi jila commitment leilāk, shimkhur einala background einala mathālāk eina yurli leishipamyang. Thāda chi, songainai, arui ina thāda tui chung amom tuilila hili ngahānhaoke, maram akha, Hi saklāk eina thāda ina question hi ngahānngai. Katei khana sāda khalei, ithum yurwuili otram ngathāda khalei, kachungchungkha lei. Somda dai ni kha va, kha iram dai va tanglākda lei. Da, thāda iramwui, thāda khawui, hiwui eina yurli vāzangda khalei hi, ithumwui position eina khawui kateiwui compare sākha iram hi, mina yangkharāli kathāda leida lei do. Iramli va, achālakhawui past stories va mathālāka. I first chili vākazang atam chitharan aja thikahai, Brigadier Retired Ngathingkhui ana ili hānga. Naram pāshi va achālakha va kapai maning kho da ili first, ili matheimana kha va Siyarkhong akha chithāda vāhaira kaji pao kashao vang eina ana ili ngathingrāya. Ngathingrālaga hokhuilaga Siyarkhong eina Ringui hi va akha kho. Ina Siyarkhongwui khararchan hāngchitheika da ana, Ojā Ningkhalem, Ojā Jacob Ramson, Doctor Ayao, Ojā Shimrei, laga tarākha Siyarkhongwui kathem thangkhameibing chi athumna ili hāngchithei. Hānglaga narambing hi va shāngkhu sāra, khiwuivang khala jiakha athum hi sāphaphalaga kharā mi mazanglākmana. Athum hi tamkhuihailaga ramna shichin kapai, athum hi rālala yurnala shichinngailāk eina shikachinna shāngkhubing manga da ana ili khararchan chi hānga. Thākhava ithum iram hi va past glories va tarākha lei jina. Tamkhuihailaga khavā mi katongkhana aruina tangda iramli va Jacob Ramson kaji hi va, chivak eina tangda aruiva Jacob Ramson kajiwui hi, yurwui history li mashimit kapaiya history akha mi katongkhana katheina, khiwuivang khala jiakha va Jacob Ramson Battalion da, battalion wui aming hi eina shokhaina. Thākha Tangkhulli, raireili, raili kathem tarākha thangkhamei tarākha lei jina. Yurli chikat kahai mi tarākha lei jina kha, Tangkhul hiyākhawui ngachai hili iram mang Jacob Ramson khiwuivang eina kapangkhuihao khala, khiwuivang eina awui aming mang leilaga battalion aming khiwuivang eina awui aming eina haida lei. Thākhava iram hi va achālakha past glories eina yanglu jiakhava iva iram hi va maikalāka da hāngngai kha, aruihon yuithot eina compare sālu jiakhava compare masāpaithura. Iva chithāda hāngngai, khiwuivang khala jiakhava achonthang pre-centenary li ngainguli i unga. Pre-centenary li chiwui chili khaung atam chitharan aram va aruina tangda yurli shipai otram khangathabing hi va almost like 80 individuals. Kha iram va arui count sālu, civil army both 10 eina tangda makashungmana. Laga or example say like East Vakwui ram khangatei aming mention masāka, kha katenaona. Kha kateonao shimlak hangphangā chili athum va yurwui vang sheba otram ngathada khalei hi 11 individuals kāya. Thākha iram eina khiwuivang eina kathāda chiakha difference leihao, yang? Or aruiva, example khu mention masāka kha, khu rei tarākha, khu khakhak tarākha va athum va position mathālāk eina semda lei. Every batch rāzang kachida athum hi ramwui eina lairik kathem themnaobing chi hozanglaga athum va position semphok haira. Thākhava batch akhali lairik kathemnao phangā machihozangmana. Which means later on leadership kaphung atam chitharan every batch li athum va leadership leisāra ram ram. Kha iram va arui, iram va kathāda lei, yang, achonthang cham, late Reverend Malungjang Shanao, Longva Ashanao, amei Ungringhorla training zanghaira. Thākha ala arui master kupailaga zangda lei. Laga acho 2016 li iva zanga, 2017 li ishamei Mungrengnam rāzanga. Thākha after a long gap, ana rāzang jina. Thākha iramwui position eina kharei khangateibingwui position mangaraipaimana. Iramli aruina tangda kahāngva, naramva rālala shichin kapai mi kharāwui vang ningshilāka da mina kahāng ngavaiya. Khu khangateina iramwui position compare kasā atam chitharan, quantity eina yangkhava compare va masāpaithura da hāngngai. Iram hiva thāda zero level eina khalei kathāna, arui eina tangda va. Arui office li kapam mida na eina say amei Mungrengnam chili yang, nani khani. Aruiruiva ithum office vak kazat or chaplain line li kazat hi inina chithāda zatda lei, laga, iram khangatei, ava Lovejoy, Kihor Ashanao, Themsola lei. Laga khangatei, Shang, ala apam kateili pamhaida aming thāda matheithura kha athumla leipapamma khava, Themso kaji hila a hi, Themiso chila, Themiso ala, a hi matric kuplaga kharāna, khava, awuili mi katongkhana ning machanlāk eina yanga, Ashavuna Kaphungwon Ramson yang. Ali ning machanlāk eina yanga, A hi lairik khayākha matamkhuisālapai, ning machānlāk eina yangngaiwai, because a ning mazingnao kathā katongkhana shichinngaiye. Chiwuivang eina iram, ili hānglu jiakhava, I think we are doing our best. As phānai jo, thāda ramwui nathumna mai phungmida khaleine. Laga thāda ningsanglāk eina, chithāda kachiwui on ngarut sāda khalei chi phānai. Arui hili, khanaowa sāda, kachungkhala ngahānngai jine, kha kasikla sikhao jihaida, nala chothaire, hili kachungkha mangahānmike. Na hi, shanao maningla, mayarnao akha sāsā chi jiya. Khi sāsāmara, mayarnao akha sāda pharāsā chi jiva. Kathāda zatsā, kathāda sāsāmara nawui. Kathāda apo akha vainava, mayarnao akhali nana khi sāngasakngai khala chi kathāne. Kathāda aruiva na hi mayarnao akha sāsā chi jiva, na hi khi sāngai, khi sāsāmara. Phaningkhavāli. I'll be the same. Mayarnao, shanao hi, iva differentiate masāmane, why? Because shanaona masākharar chi mayarnaona sārarsai. Mayarnaona masākharar chi shanaona sārarsai, chieina va, chiwui athishurda I'll be the same. Wow. Thāda chithāda, thākha iramwui mayarnaobing hili, nana thāda quality akha ningkachāng, hi sāngasakngai kaji akha hāngmikila. Iram mayarnaobing hi ina thāda khayangli katongkha iva ning mazinglāk eina thei. Chieina thāda ina yangkhavāli yang, thāda arava kathei va chi katheidala, kha alungli matheira. Otsak eina matheira. Otsak einava mathāda matheimane, khava ina thāda khangateili, apamli yaozatlaga aruihonva ari arai kashainala chunge. Khava example nathum kathā or tarākha talented sālāk eina khalei chi ina iram mayarnaobingli theilaga, or like thāda mili khayāshi khangarok kaji hi iva iram mayarnaobing laga CYS pashilala mayarnaobingna ot thāda sākafulaga ayala nashi Craft Party nala shanaola intak sālākse dala shokhaire. Thākha iramwui mayarnaobing hiva quality leilāk kahaiya, society lila malinglāk kahaiya mayarnao akhane. Chieina ina hāngkhangai pava iram mayarnaobingli hi sāngasakngaiye kajila maleimane, khiwuivang khala jiakha, you guys are perfect, chiwuivang ina continue to be the same da hāngngai. So, mayarnaobing, mai khangkā mayar ko. Thāda, ningshinai mayarnaobingli thāda phāda khuida khalei hi, ithumla kachungkha khangazan khavāt lei, kathālala, katom mingarokse, yang, shanaobingla, aja active masāla leida lei, CYS lila, kathālala active sāmeihaoranu. Chieina ara, ringphānaire, ningshinaire, nawui mirin, aruila kachungkha aruiva pheikār hāngsa jiakhava, khuida thar chithāne, aruila alungli tarākha khuivāphare, yurnala nathumliva yangkālaga, hi, a hi, mi akha shoklākra kala anaoda athum kathā eina, otram kathuki chi mi hi athumlāka da, mashun eina kasā hi nathumli yangkāda khalei mi akhane. Chieina nawui zatvā kaji mirinlila, Varivarana somida mahaimiranu, kala nawui shimkhurlila Varivarana somiranu chi hāngngai, ningshilāk haire, ishi show li rākhami vang yang. Ya, ithumna pāng kapheng ya.